Haino hai thangphai khlainani bagwi kaham lama kwrwi wngma bai jwngjalo kwlaimani kok silsamung tubukha amchaini lukurok. Parimung Dharmanagar Agulini koktwma. Aswk kok sana thangkhe amchaini lukurok tei malkhungni driver rok sakha Dharmanagaro kaisa lama phano hamya joto deramungo klaijak hinwi. O lama tei jesa phuru phano patiwi mano kotor patimung. Abo hai kheno amchaini lukurok teibo kok silsamung rwkha lama swnamwi rwkha hinwi phunuknani bagwi 15 lakh rangmari swbaiwi lama swnamjakha hinwi phunugwi tongkha. Phiyaba o lama salsa phano tongliya deramungo klaiwi thangkha hinwi. Abono twino belai kheno jwngjalo klaimani kok sakha amchaini lukurok. ধর্মনগর শহরের কোনো রাস্তাও ভালা নাই, সব দিকে খারাপ। নোয়াপাড়া স্ট্যান্ডের দিকে যাও খারাপ, এরপরে আইএসবিটির সামনেটা তো আর কইয়া লাভ নাই, একদম গেছে রাস্তাঘাট। আমরা এখন কিরকম গাড়ি ঘোড়া লইয়া চলতাম কইন চাই, আমরা এখন চলা সমস্যা হয়ে গেছে গাড়ি ঘোড়া লইয়া। ওই আপনি পাইবেন দাদারে, আমি গাড়ি সাইড করি এখানে রাখি, আপনার কাছে কথা কইলাম। এরকম যদি রাস্তাঘাট এরকম থাকে, তে আমরা সাধারণ জনগণ চলবো কিরকম? তারা কইলে রাস্তাঘাট কাজ করায় না, কিচ্ছু না। এরকম রাস্তা অনেক মানুষ অভিযোগ করে। আজকে না পারিয়া গাড়ি এখানে সাইড করে রাখিয়া আপনার এখানে রাস্তার কথা আমি কইতাছি। এটা অত টেকনা দে, অত টেকনা দে, আমরা কই, আমরা তো চিন্তা করতাম, রাস্তার অবস্থাই খারাপ। রাস্তার অবস্থা খারাপ, তো এখন রাস্তা ঠিক না করলে তো কিছু তো অবশ্যই অসুবিধা হইব। Bureau Report, Chini Khorang.